Surya Negara gumanti ngaturang swalapatra ring watek Ratu. Mangkin, apa suba sida mamargi ban Beli? Hah? Da cai sangsaya tekén I Agung. Nyén kadén ci, Agung? Indik titah Ida Anaké Lingsir, suba jalanang beneh. Nah, yén kéto lega anaké buka tiang. Mapan swadarmané iraga dadi pangabih. Wah, patut manampa, manyuwun sananing titah Ida. Nah, riantukan jani suba pasumaya Ida Anaké Lingsir. Nah, cai jemah piranti pasiwa marané. Beli mresik dini. Nggih, saja, Beli. Tiang lakar ka puri malu, kal mendak piranti pasaya maran duéné. Ambil. Nah, kadén ada suara asu di sisi. Ning minab pamilet pasiwa marané suba rauh. Nah, cai tata saya. Saja, Beli, saja. Mirip pamilet pasiwa marané suba Ayo. Nawegang tiang jero, jero sareng. Menawi ké jeroné rauh mriki gumanti pacang ngamiletin saya mara duéné di puri. Saking rauh. Sadéréngipun mangda nénten titiang tandung, mangda becik anu titiang tandung. Sapasira yukti jeroné, samalihipun ring dija panegarané? Paman, mirib Paman pangabih dini. Gelah sing jaja lén, gelah Prabuné ditu di Gua Raja. Adan gelahé Radén Angkarapati. Sapatekan gelah mai lakar ngamiletin pasiwa marané. Gelah kairing parekan kadadua. Titiang gelah, Gusti Patih. Titiang gelah, Gusti. Inggih. Yén mungguing kadi sapunika sugra titiang Ratu. Durus-durus genah sané becik. Gumanti nyantos sapamedal Ida Anaké Lingsir. Awalan titiang jero, jero sareng. Mangdané ten titiang aduh ring anggan jeroné sareng ketiga, saking maut titiang nunasang antuk linggih, sapasira mungguing jeroné puniki? Mapinangin awegang mantuk sisip titiang Gusti Patih. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawit saking pesisir Wonogiri. Niki beli tiang makakalih. Lugra-lugra mantuk sisip titiang Gusti Patih. Sapangrauh titiang mriki jaga pacang nyarengin pasiwa marané sané wénten ring Puri Sindurejo. Nah, né mapan Madé kita masih baru orang. Parekan dini di puri adané mapan wewidangan Wanagiri, nu wewidangan jagat Sindurejo. Lang-lang alih tongos, sawatara nyantos apa karo itu. Baik. Pang sing kasép, melah ngalih tongos, nyanggra sapamedal Ida Prabu Lingsir. Kenapa? Cuitang lugra matur sisip titiang Ratu Bagong. Santukan sané mangkin manumaya Palungguh Cokor Déwa jagi ngwéntenang paséwa manah. Taler para pamilet sami sampun napak ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus wacana Bagong. Mapan dina jani, anumaya rahina mautama. Né mapan para pamilet Siwamarane suba pada sergap jaga. Ratu Déwagung, Ratu piranti pasiwamarane sampun siaga. Durus-durus kawitin pasiwamarane, Ratu Déwagung. Nah, jani suba lakar jalanan buah pasiwamarane. Ning cening jak, jak. Siwamara di Suri Sinurati. Ané jalanan gelah. Sing ja mamilih. Nyén ja pamilet. Jawat ya praratu. Pangabih. Sudra wangsa. Kawenangan milet. Nah, cening, cening jak, jak. Lahan mirengan, unteng isin pasiwamarane sing ada leh. Nyén ja nyidang ngulus pusaka pajenengan Puri Sinuraja. Ya lakar adekang gelah nanduk ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya I Cening Ayu Diah Apeswari. Aji, yén kénten pangandikan Ajiné, mangkin titiang dumunang. Oh, tani. Dur, buktiang subatin ci tekén gelah, ci ngayah manunan. Kéné bayu, Lur. Kéné bayu, Lur. Yén ciné, naon ciné kimin? Jas mai. Yén jeneng-jeneng cikar kéné, yén buat cikar lidang lurus kéné. Ani oleh sana. Nggih, lurus. Oleh sana. Oleh. Oleh. Yén jeneng cikar kéné, sing buat cikar, boleh sih, boleh. Wih, wayah siap besar ini. Boleh. Om, sekolah, sekolah, yuk, elang, juang, maling. Saksana wijil. Pantes monto gén sisi kita tuh. Gelah, gelah jadi. Aji, mangkin titiang ka sekolah. Oh, udah nih. Terus, Lur? Cai. Boleh lah. Rajané dua raja. Bakal mulus satu panjenengan. Gelah apa lakar dia mengenang ini? Si boleh banyak-banyak. Masih pocol di dunia gelah nanti kamu. Siap, Ci. Laksana. Pantes mundé di sini, dah, Lur. Udah, sampun. Udah berasa, udah, udah, udah berasa. Udah, Lur. Dia jadi gelah lah, kamu, Lur. Ayo, udah, sampun, Lur. Kados, Lur, malih pisan, Lur. Lapor, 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 lapor. Ayo, Lur. Nah, coba gelah jadi sini, Lur. Maksud khas kayun gelahé. Yang Bayu Bagong. Nah, ini jadi makanan. Yang titiang Bayu Ratu Agung. Bang, ini terus ya, Bagong. Gatot, Bagong, Gatot. Sing ngelah Bayu raja. Aku dén raja. Yang sepatu mesti saya. Iya. Tambah ni dia. Raja. Ning, galah cening jani. Mapan beli ngadu tiang kén titiang. Ampun, mapan beli. Tiang, tiang, tiang. Mana awak ci gedé, nah? Ci deres-deres, kedar lagi. Cina rayu, ci. Ci, terus. Cadel dia orang, ci. Yén cara putihnya kelas berat, Cang. Kelas berat. Ci sudah nawang. Oke. Cang rematik. Asam urat. Tujuh. Yén cang lantas ngangkat to, bah cang dini nyén tanggung jawab. Nah, itu cara awak ayu. Engkén to. Awak gedé-gedé isi sing ada. Ah, mau ngaji jadi. Ayo, banci deh, ayo, banci deh. Bos cangé dosen raja sing ijak kali ngecai wong sugih kéné. Degil. Kawan. Yang dibilang gaya sih. Bilang gaya lo dia ini. Semangat, kawan. Semangat, semangat. Cari ulak jenenge ini. Kan? Nah, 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 nah. Bos, bos, bos. Ya. Nah, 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 kan budayane tuh. Terus saya sebut dengan gaya ini. Apa lagi? Ayo, tuh, dengan gaya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Ayo, tuh, ini yang gaya, sini. Mulai minggu ngapal tuh siapa lapal. Sat, jangan gitu. Cik, milu, cik. Angkane mati. Di. Papan beli di sing kita. Ini muncul ya lucu. Tadi sing nak mati ini. Papan beli ini. Ini nama dulu mati ini. Di. Papan beli mau ke dapur di sini ya. Bang, jangan ditekan. Nah, di. Beli pasti beli ini. Jangan. Gelah kan terus raja sing ngidang ngurus pusaka. Kalingan cai kan jeneng di kene daki bengil. Nyaman tiket terus sing ngidang. Mulih aja jak banyak mulih. Nggih. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Bagong Lingsir. Sane mangkin titiang jagi pacang mapalaya, jagi pacang ngurus pusaka panjenengan duene Ratu Bagong. Autane. Pasti malu deh. matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Riantukan titiang sampun prasida ngunus pusaka panjenengan kuring kuringan. Mangdané sareng ledang Palungguh Cokor I Déwa, ngrunduhang titiang pawecana. Mangdané sida parikatan titiang Ratu Agung. Paman, kéto masih cening dah. Mapan ané nyidang ngunus pusaka panjenengan doang. Wah, ya I Madé Jambé. Sakéwala gelah ngrasa sengsara. Yén wiwit sudraning suda wangsa. Sinah sing nyidang ngunus pusakan gelah. Nah, ana nang tatasan nyén sujatiné I Madé Jambé. Inggih Ratu Agung. Ika patut sakadi wacanan Palungguh Cokor Déwa. Nah, ngacai tatasan. Yén sujatiné I Madé Jambé, wangsil jalmé, jalma limeng wadah karung, ya. Anak Gusti. Nah, Beli. Yén ada buka kéto, munyin beli né marep ngepéning tiang, kembang jani tiang akan atas. Tunas lugra dong, tiang tunas kalah. Ai baru kelawan. Inggih, mudah, Gusti. Mapan cai salemah rahina, sawai-wai ngajak anaké buka Madé Jambé. Sinah cai nawang buka, nawang katatuan. Yén dadi ké pangidih benerné. Manut kadi pangandikan Ida Dané Lingsir. Yén sing mula tosin Sang Nata Ratu, kondén karuan nyan nyidang ngunus pusakan Ida. Halo. Jani matur cai tekéning bener. Nyén sujatiné Madé Jambé. Inggih. Daging nawaga titiang Gusti Patih. Sané mangkin titiang jagi nguningayang sasaka sira kawéntenan Madé Jambé puniki, Gusti. Gusti Patih Agung, mirengang mangkin nggih. Eh. Alah, Aji mapeteh ah. Mas Rio ci mapeteh pegat cang bang. Wah. Wah, aja aku emosi, Gusti Patih Agung. Gusti Patih, Madé Jambé puniki boya wénten tios wantah tosin putra mautama saking jagat Kerta Buana. Sakéwanten daweg jagat Kerta Buana kagebug ban Praratu Irga ring jagat Purwa Raja. Ngemasin panjak padem. Bau danda-danda mantri mati. Kénten taler ajin Madé séda kapejahan raris Madé Jambé puniki kaplaibang tengahing alasé Gusti Patih. Drika raris Madé Jambé puniki minab wangsa Gusti Patih. Akuin titiang nyama, taler ibunnyané akuin titiang mémé Gusti Patih. Cai nawang. Dija cai matur né? Né pun cingah puri Sinuraja. Da nyak ci ngawag-ngawag matur kéné. Biasa nak itu atur cainé, kondén karuan yang bener. Wang sing guna dua, yang makan dua. Niki nyaman titiang Gusti Patih dan Gusti. Nah, baru, matur cai. Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Kénten taler Gusti Patih Agung. Bin pedes pet né mapetel. Masa bong bongkok, ya? Hai, Cing. Hai, betul, betul. Kondén taén pasang cing si Sambo, oh. Yéning Gusti Patih mangkin nénten ngega napi sané katurang olih nyaman titiang. Sané mangkin dados Gusti Patih nureksain dumun. Riantukan ring tangan Yai Madé wénten tanda cihna sané prasida muktiang sang Samosira kasujatiané, ya I Madé Jambé, Gusti Patih. Nah, cén, Dé. Baru kelawan itu. Disubané kéto nyang ngatur ci marep kekéné bener. Ngresep suku bangku. Mapan tuk I Gemas di jagat Kerta Buana. Bener apaan nyang angkil ke puri. Sinah bener nawang kawéntenan Ida Déwa Agung. Wala, bang sing nyang bener gangsaran tindak kuang aku minah. Jadi bener nuringsin malu. Yén saja mula Madé Jambéné, to sing ratu ditu di jagat Kerta Buana. Sinah ada tanda di tangan itu. Ya, ya. Nih. Dadi legan, bapa lakar nuringsin malu tangan Madé. Pang macina, pang mabukti, yén sujatiné ragan Madé. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Ijin. Rasa panas lara awak titiang ritatkala ngamel tangan. Agung Putra, ampurayang sikian titiang. Jauh-jauh yukti titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sujatinipun Palungguh Cokor Déwa wantah sing ratu saking irika jagat Kerta Buana. Maka cihna bukti ring tangan Palungguh Cokor Déwa wénten tanda cakra. Oh. Dayang Palungguh Cokor Déwa baos ring Ida Yana. Ampun. Hah? Cutetné bener sing setuju Madé Jambé dadi raja dini. Kéngkén. Madé Jambé ngaku panak raja. Jani ngaku panak raja. Bin bani ngaku panak betara. Apa-apa dong? Sira péngkén. Rasa kalih dasa tipat sané sampun langkung titiang. Murang-murang lampah nuruh anggan Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida kapanggih antuk titiang. Dadosné mangkin kantun Palungguh Cokor Déwa. Sasa dadak sari wénten ring samping aring Cokor Déwa, ya. Paman, nuju Paman inget kapining gelah. Ya. Duh, kapan titiang lali ring rupan Palungguh Cokor Déwa. Dayang éling-éling, sapasira titiang puniki? Titiang gumanti wantah pangabih Palungguh Cokor Déwa riyin. Mbok Agung, ri tepengan sakadi mangkin, rasa clengakan manah titiang. Ritatkala ngantenang kawéntenan Mbok wénten iriki. Manahan titiang, Mbok sampun pateh. Ritatkala jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu saking Goa Raja. Rasa angayu bagia manah titiang. Ri tepengan sakadi mangkin. Menawi ta sangkaning pangendan Sang Hyang Brahma Wisésa. Malarapan baan Siwa Maran. Sida antuk titiang ketemu sareng. Adi Prabu Déwa. Genah buka baos I Déwa. Krana némok maurip kanti jani. Mapan dugas jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu Goa Raja. Ditu I Cening Bagus Taiban. Tur maan Mbok Minang Wangsa. Nah, sujatiné jani, né sengguhang I Déwa, ya I Madé Jambé tusing ja ada lén. tuah putran mbok keponakané Déwa. Ya, I Cening Bagus Sengkeh Déwa. Rasa ayu bagia manah. Ya, I Cening Bagus ampun. Nah, Cening Bagus Semara Putra. Yang medangi itu nih. Terus, terus, apa kan maju kuat, pas mau cokot dewa, Bapak. Terus, terus, terus. Mbok Agung, ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Wisnu Raja, tuah ya I Cening Bagus Semara. Né mangkin manah titiang pacang nyangkepang I Cening Bagus lawan I Cening Ayu Diah Agung Suwadi. Asapunapi kayun? Adi Prabu Déwa. Yéning kéto kayun Déwa, rasa gambita ati Déwa. Tuahnya mula pengabdian Mbok pang prasida ya I Cening Bagus Semara Putra kejangkepan kelawan Ayu, pang sida rumaket jagat Sinduraja kelawan jagat Kertabuana. Cening Bagus Semara Putra. Né mapan suba rumaket paitungan aji kelawan Hyang I Déwa. Men kénkén I Déwa. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Yéning kadi asapunika pikayunan ajiné, titiang wantah sairing. Duk papan titiang piwal, Aji Agung. Wah, mananon. Upaman kepuri. Angkilin petunggal. Mamitang lugra matur sisip titiang. Mangkin titiang misadia muput titah Kanggo Cokor Déwa. Saking mau. Santukan Kanggo Cokor Déwa sampun madué minakadi parekan sareng kalih. Betul. Ngawit dinané jani, cai suba dadi parekan di jagat Sinduraja. Uling jani cai ngayah, mau kendak Ida Déwa Agung Istri. Inggih. Pecah kalau Gusti Déwa. Inggih, inggih, siaga. Ulun berarti dué genahan ditu di puri. Berarti mriki. Tiang patut. Autan. Inggih, Gusti Patih. Nunas lugra titiang aja. Mangda nénten titiang kadi ratu. Inggih, aksi dados kadi prandakan. Mangdané prasida tampil ing menawi té wénten. Yén tukang kita wonten putra. Cening Ayu, Suami. Rana aji buin ngutus Ida. Ada né lakar maosang aji kelawan Ida. Risampun aji. Adi ketua ulun. Awas tuh eling. Tadi aku. Ibu aku sakit. Sakit banget. Kapan kita kita jadi pacar? Jadi aku. Ada memang mana kita. Manunus pusaka pajumengan Guru Semara. Duaya I Cening Bagus. Né jani I Déwa lakar jangka pangaji kelawan I Cening Bagus Semara. Nah, Cening Bagus Semara. Udat dinané jani. I Déwa lakar jangka pangaji kelawan I Cening Ayu Diah Atmaswari. Né jani aji lakar maparidabdab. Unduk banten pangwindanan I Déwa. Wisudané I Déwa suud matat banten pangwindanan. Kéwala ingetang, né mapan ajin I Déwané nu mapunang di pertiwi. Patutné I Déwa karo sang pawatu. Ané kabaos ati. Pang sida puput I Déwa majeng guru rupakan. Nah, ditu I Déwa kabaos nyamadan suputra saguna. Nah, yén kéto, kénkén mirib kayun I Déwa? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Punika wantah patut pisan, sakadi pawecanan ajiné. Titiang wantah sairing, medal mati sangkaning sih Ida Sang Hyang Pramu Wisesa, sida ngamargiang karya titiang, ngamargiang api wetu-wetu punika, Ratu Aji Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Ampurayang sikian titiang, santukan purun nampek pasanding sareng linggih Cokor Déwa. Né mangkin, santukan sampun nemu gelang, Ida Yanak sampun prasida kajangkep. Jagat Kerta Buana sareng Sindu Raja ten dados pasangan ledangan. Kanggiang rauh iriki ngayah ring Ida Dané sareng sami. Majalaran antuk nunas karuna sinampura sananing papikiran. Ngiring ngaturang rasa santi.